Latum abang ke nep loklok lo. Oh, ingthui si dolo. Don marli chihi. Welcome back my new video, don marli. Lasi non abang ke pini video abang ke ok kiriji labangso aroi so, lasi nangtum nanglangdun-iknon, ko-ansi kelong kelongle ma, lapen neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe-ik pu pusi ning chethelo, athe non ephrang mesen mesen videos tame neli channel pen thekpon longpo. Lasi tangte video le nanglangdun-iknon, ko-ansi ok kelong kelongle ma, lasi paklangpon-ikbompo de ha don marli. Hiru lang abang ke joelo pusi pu, non abang ke kenep thu loklok lo, neli nangkodun thulo hiru theng abang ke. Latum abang ke nep loklok lo. Yo, ekdom aroi pensi jui rui lo don marli. Best pik de pini video ke. Hablok lo. Kapangcheng lo kene, kapangcheng lo de. Oh, ingthui si dolo. Cholok ke chok pu yo ho. Kenep lok lo lagi. Oh, kenep lok lo don marli de ha. Nep bomlo, nep bomlo. Epho le pleng dapo. Oh, ingho thumai hedi. Ingho thumai longpo don marli de ha. Chor-i meme in mo nelitum ketun ha, ketun anta neli nangpaklangpo de ha. Oh, konat aphang lo ne nangkejapon jo. Konat arum lo ne don marli de ho. Pani dung pini video ke, boys. Nat lo ne yo. Oh my God, pini ok ri ke de. Jur ak ho. Yo, ho don marli chihi. Pani dung so chihi yo. Ketan athu dopik bang cho atum ke. Oh my God, what the hell, man? Ok ingsam dop langroi kejui me he. Kenangsot ahok. Ok ingsam dop lo don marli jo, chikung ahi he. Best pik pini ke. So chihi tu ke. Oh my God, so funny bu kene be. Sampik ha. Lapu abang ajaluk lo de. Oh my. Oh. So funny. Long ma. Koson esi korak mati ho. Oh, best pik don marli. Ekdom. Ang chingthu kelang me he. Cho lake Mintreng a-dam pen lang na, power house pen lang na, paklo alat lang na. Kumpar ke aroi lang chinglu le yak ding hoi hoi lo, lasi aroi lang pai chinglu lang pu ekdom ok pangsam la. Jo halatum chinglu lok lok lo. Lasi ok pangsam lo marli de ho. Funny. Yo, aroi tu ke jur tu ho. Ahut pen ke ning arong achipi nangkok di don marli ha. Non abang ke jo ok ne vlog mati di, lasi non abang ke tharve pacho lang cho ho. Tharve kemen nang sese lang song lang tha don marli. Tharve pacho lik lang. Tharve kemen de. Oh, karlu lok lo don marli. Cho ho. Tharve kemen si ekdom lo ho. Ya ho. Lasi labangso lo te labangso lo. Non abang ke. Lasi labangso tharve abang non cholikpo. So tharve lasi labangso. Labangso tharve ati tu pik. Labangso tharve tu ke best pik chomepik de ho, non kilik lok lo. Oh, Mister Boys karlu lok lo. Yo. Karlu lok lo de, come on, boys. Ui, ko ni ke mobile lo ko.